no, o kamini mung khe Tokhirai Sodar Para, Ujan Gonia Mara ADC village. Kwbangma kok kolokma no wngkha bo. Aswk kheno jwngjalo kwlai laikha o lama je omo hai wng tongmani, pore o je sudu gari simi ya chwrairok bwskango school bo tongo. O school thanglaisu khaitani chwrairok teibo osubida wnglai tongkha. Hwnkhe watwi season o khe emon khe abo norok bo saimano haya da. Joto luku nuknairok borok tei kaham khe siwano ang samani sai ang da aswk sana rwngya phano wng tongthung. O je obosta ekdom haimano wngwi tong tong tabuk. Bike rok, cycle rok abo hai khe kwlai kha onek bar no. Abo hai khe kwlai lai osubida o onek wnglai tong. Chwng chololai ma tongkha o lama je kwkak ni bisingtwi abo hai khe thanglai se to khaina nangma ba. Abo hai khe khub kosto ni bisingo no chololai ma tongkha ta. Yang oro no hoite suru khai lekhai thangkha khe chini oro prai 30 poribar ni upor tongo. Yang je abo, aboni sai ang tei lekhana thangkha tei kaisa para abo song khe tei bango. To bongni thani omono no sana muchung ta chwng jeta kaham khlai rwna wngthung taratari, karon obo chwng mohai khe to cholilai thani belai osubida kosto wnglai tongo ba. Bongni thani chwng omono naio je taratari khe o lamano borok kisa naikolma bai khe chwngno samung abo hai khe taratari bebosta khai swnamwi rwkha hwnkhe belai chanai. Ani mung hwnkhe to Samol Debbarma. Ang gari, auto kaisa chalogwi tongjago aswk.